Хайбахе ду-кх вай, Хайбахе. 27-гӀа февралехь ирчу Ӏуьйре еана кхуза. ХӀинцачул 90 шо хьалха, 80 лет хьалха, 27 февралехь. Беккугунда кӀотӀашкара нах цхьана божил чу а лаьхкина, хӀорш цӀера а бахур бац, хӀорш хала хир бу аьлла, зӀаьъ нах, цомгуш нах, гӀийла миска нах, зударий, бераш. Иштта хьа а лаьхкина кху кӀотӀашкара. Иштта дехьа-сехьа дича юккъехь дӀалецна, вада кхиънарг дӀасаведда. Царна ган а луш, церан дан хӀума а доцуш. Зуда, бер, жима а, воккха а, божал чу а доьттина. 700 адам дагийна дийна, иштта и хӀума дина кхузахь. Дала ялсаманица бекхам бойла царна, дӀакхелхинчарна, и бехке болчарна АллахӀ Дала бекхам бойла-кх.